Үтүө күнүнэн Алтан нэһилиэгин олохтоохторо! Бу күннэргэ алтынньы 29 чыһылатыгар биһиги Саха сирин комсомола тэрилтэтэ тэриллибитэ 100 сааһын бэлиэтээри сылдьабыт. Комсомолга кыра оҕо сааһыттан 14 сааскын туоллаххына киирэллэрэ. Оскуолаҕа сылдьан ахсыс кылааска комсомол тэрилтэтигэр киирбитим. Онтон Бүтүйдээххэ үөрэнэ баран бараммын эмиэ комсомольскай тэрилтэ алын сүһүөх тэрилтэҕэ комитетигэр үлэлээбитим. Оскуоланы бүтэрэн нэһилиэккэ 4 сыл таххан үлэлээбитим. Манна эмиэ комсомольскай тэрилтэ кэмитиэтигэр сылдьыбытым. Кэлин үөрэххэ баран баран эмиэ комсомол алын сүһүөх тэрилтэтигэр кэмитиэккэ сылдьан элбэх үлэни үлэлээбитим. Бүгүн мин эһиэхэ кыратык Алтан нэһилиэгин комсомольскай тэрилтэтэ хаһан тэриллибитин туһунан кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги нэһилиэккэ комсомол тэрилтэтэ 1921 сыллаахха эмиэ тэриллибит эбит. Онно бастакы комсомолецтарынан буолаллар Билюкин Афанасий Терентьевич, Попов Сергей Иванович, Попов Роман Иванович, Стручков Петр Маркович диэн дьоннор. Кинилэртэн Билюкин Афанасий Терентьевич кэнники обком үлэһитэ буолбута. Нэһилиэкпит комсомольскай тэрилтэтин сэкирэтээрдэринэн үлэлээбиттэрэ Стручкова Мария Петровна, Барабанов Николай Яковлевич, Сидоров Василий Романович, Беляев Валентин Дмитриевич, Стручкова Таисия Герасимовна, Мачитов Егор Николаевич, Сидорова Матрена Николаевна, Попова Саргылана Егоровна. Ити 6 7 сыллар сэкирэтээрдэрэ. Онтон АО-ну сыллар сэкирэтээрдэрэ Барабанова Федора Валерьевна, Мачитов Дмитрий Николаевич, Мачитова Матрена Николаевна, Уваровский Василий Густавович, Сидоров Савва Афанасьевич, Попова Мария Дмитриевна, Баишева Оксана Ильинична, Попова Анна Михайловна буолаллар. Мин ити сэкирэтээрдэртэн Уваровский Василий Густавович уонна Сидоров Савва Афанасьевич кэмигэр комсомол кэккэтигэр сылдьыбытым. Бу сүрдээх активнай сэкирэтээрдэр этилэр. Баһылай Густавович нэһилиэк бары ыччаттарын комсомол буоллун, комсомол буолбатах буоллун барыларын түмэрэ. Биһиги элбэхтик субботниктарга сылдьарбыт, Араас политзанятиелар, мунньахтар, комсомолга ылыы, таһаарыы, субботниктар, хотон сыбаҕа, былах быһыыта, муус ылыыта, оттук мас бэлэмэ, окко сылдьыы, хаарынан дьиэ сыбааһын, күрүө тутуута курдук үлэлэр буолаллара. Оттон иллэҥ кэмнэригэр агитбригаданан уонна элбэх кэнсиэртэргэ кытталлара. Комсомолецтар нэһилиэк кырдьаҕастарыгар куруук көмөлөһөллөрө. Комсомол тэрилтэтэ Сэбиэскэй Союзка олус элбэх хамсааһыннары оҥорор этэ. Ол курдук Байкало-Амурская магистраль БАМ диэн хамсааһыҥҥа биһиги Сахабыт сиригэр ити соторутааҕыта кэлбит тимир суол тутуута оччолорго 80 сыллартан саҕаламмыта. Манна Саха сириттэн эмиэ элбэх комсомоллар бараннар кыттыбыттара. Хопкуоспутугар аҕыс отделение баара, онно элбэх активнай комсомолецтар фермаҕа араас производственнай үлэлииргэ үлэлииллэрэ. Кинилэр күүскэ үлэлииллэрин түмүгэр элбэх улахан ситиһиилэр буолбуттара. Холобура, Платонов Иван Федорович республикаҕа бороону көрүүгэ бастакы миэстэҕэ сылдьыбыта. Попов Афанасий Дмитриевич, Неустроева Валентина Петровна, Портнягина Марфа Егоровна үс тыһыынчалаахтар ыанньыксыттар үс тыһыынчалаахтар кирбиилэригэр инники күөҥҥэ сылдьаллара. Ити курдук комсомольскай тэрилтэ комсомоллара олоххо өрүү инники сылдьаллара. Билиҥҥи ыччаттары ыҥырабын эмиэ кинилэр курдук өрүү инники күөҥҥэ күүстээх үлэҕэ сылдьаргытыгар, кырдьаҕаска-кыаммакка өрүү көмөлөһөргүтүгэр. Нэһилиэк бары көлүөнэ комсомолецтарын өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, бииргэ хомсомуолга үүммүт-сайдыбыт үөлээннээхтэрим, эдэр ыччаттар, бу олох аҕыйах хонугунан Ленинскэй хомсомуол төрөөбүт күнүн дойду үрдүнэн бэлиэтиэхтээхпит. Ол эрээри бу аан дойдуга турбут улахан ыарыынан сибээстээн бобуу-хаайыы буоларынан бу бырааһынньыктары күүскэ киэҥник бырааһынньыктыыр көҥүллэммэт. Итинэн сибээстээн мин биир дойдулаахтарбар уонна үөлээннээхтэрбэр, эдэр ыччаттарга анаан биһиги урукку көлүөнэ дьон комсомолга иитиллэн ыччат союһугар үүнэн-сайдан бу сааһырыахпытыгар диэри дьон-сэргэ ортотугар үлэлии-хамсыы сылдьабыт уонна дьон ыал аҕа быһыытынан үлэһит быһыытынан үүнэн-сайдан кэллибит диэн кылгатан кэпсиэхпин баҕардым. Партийнай тэрилтэ секретара Сидор Дорофеевич Федоров итинэн сибээстээн бу икки хас сыллааҕыта эмиэ маннык түбэлтэҕэ түбэһиннэрэн комсомолга бастакы хардыыларым диэн ахтыы суруйбутум. Ити ахтыыбын эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэм. Комсомолга бастакы хардыыларым. Ленинскэй комсомол кэккэтэ 1967 сыл бэс ыйыгар Бүтэйдээх орто оскуолатыгар оскуолатыттан Майаҕа комсомол райкомугар киирбитим. Итиччэлэргэ ЫБСЛК райкомун иккис секретарь Скрябин Михаил Николаевич диэн чүүйэ киһитэ үлэлиир этэ. Ол иннинэ Саҥа дьыл кэнниттэн сааһы быһа бэлэмнэнии, экзаменнааһын кытаанаҕа этэ. Манныгы сүө комсомолка тэрилтэ кэмитиэтигэр уонна уопсай мунньахтарга эдьиийбит комитет чилиэнэ Зинаида Ньыҥньурова, убайбыт Платон Брызгалов бүтэйдээх ордук сытайан, итийэн-кутуйан туран боппуруостарынан көмөлөрүн өйдүүбүн, кинилэри мүччү түстэххэ холкутук ааһаҕын диэн ааҕынарбыт. Күһүн үөрэх дьыла саҕаланыаҕыттан комсомольскай үлэ күүстэ үргүөр. Мин оскуолаҕа тохсус, онус кылаастарга за учебу комсомольскай прожектор хаһыаттарга редакторбын, Кэмитиэт чилиэнэбин, секретарбыт Лиза Стручкова, худуоһунньук Ганя Бүлүүкүн, Өлөчөй уола бары биир кылааспыт. Учууталлартан завучтар Владимир Афанасьевич Иванов, Анатолий Никитич Аргунов сыстан бу үлэбитин сүрүннүүллэрэ. Ону таһынан сэттис, ахсыс кылаастарга пионер баһаатаны үлэлээн, онус кылааһы бүтэриэхпэр диэри пионерскай хаалтыһы баанар этим. Оскуоланы бүтэрэн дойдубар сайын окко үлэлээн баран күһүнүгэр балаҕан ыйын бүтүүтэ сыахтаах комсомка тэрилтэ секретарынан быыбардаммытым. Мин иннибинэ кэлэн кэргэним буолбут Сидорова Матрена секретардаабыта. Партийнай тэрилтэ биир киһи репетиция бүтүүтэ арый аҕа саастаах убайдарбыт Барабанов Семен Гаврильевич, Тимофеев Василий Романович миигин тохтотон Гоша биһигини кытыннар эрэ, саатар бандьыыт оруолугар дии-дии күлсэн кычыгырастылар. Буоларын курдук сэмэйини саҥарар. Бааска саҥаран да бэрт, сөбүлэһэн турдаҕа диэн билэбин, сэрэйэбин эрэ. Чэ, убайдар, оччоҕо сарсын киэһэ бандьыыт оруолу сөп буолар таҥаста, боростуой былыргы сааларда аҕалаарын көрүөхпүт диэтим. Сарсыныгар дьонум хоту дэриэбинэ ыалыгар таҥас ыйыта саа көрдүү сылдьар сурахтарын иһиттим. Киэһэ убайдарбыт Таҥас-сап бөҕөтүн сүгэн-көтөҕөн аҕай аҕалбыттар. Халдьаайы түөтэй өтөхтөргө эргэ саада баар аҕай кэм этэ. Сэргэхсийии буолла, муста түһээт, көрүү сыымайдааһын буолбутугар үксэ бандьыыттааҕар баай дьон мааны таҥаһын аҕалбыккыт диэн кинээс уонна кини уолун оруолун толорбут дьоммут Кондратьев, Пилип, Слепцов, Сэмэн былдьаталаан ыллылар. Бандьыыттарбытыгар онтон-мантан хомуйан син таҥыннардыбыт. Бэйэбит сыанабытын туруоран баран Бүтэйдээххэ киирэн нэһилиэнньэҕэ эмиэ туруордубут сыанаҕа сыһан сыанаҕа сыһыннаах учууталларбыт Аркадий Александрович Никифоров, Мария Гаврильевна Иванова, Владимир Афанасьевич Иванов уонна да кимнээх эрэ сыана кэтэр тахсан дэлби хайхаатылар, ырытыы оҥордулар. Онтон кынаттанан Хайахсыкка, Сатаҕайга, гастролга барарга былаан бөҕө буолан төнүннүбүт. Онтон саас үлэ, транспорт суоҕа мэһэйдээтэ буолуо, гастроллаабатахпыт. Оҕолор хойукка диэри хомойор этилэрэ. Ленинскэй зачет туттарыы тирээн кэлбитэ. Бары да долгуйбуппут. Бөһүөлэккэ партийнай тэрилтэ анал комиссията тутар, уочарат тиритии-хорутуу бөҕөтө. Теоретическай билиэ таһынан общественнай үлэ, бэрээдэк, полит-үөрэх, взнос төлөөһүнэ барыта учуоттанар. Үчүгэйдик ааспыттарга кэлин Ленинскэй зачет диэн суруктаах значоктары туттарбыппыт. Олохтоох актив сопхуос комитетигэр, комсомол райкома комиссияларга туттарбыппыт. Нөҥүө сылыгар сайын устата оттоон кэлбиппит. Саҥа оннубутун булуна эрдэхпитинэ, комсомол райкомун тэрийэр отделын сэбиэдиссэйэ Акулев Владимир Михайлович Үлэбитин бэрэбиэркэлии кэлбит. Оскуолаларга сырытта, отделение управляющайын атын активы кытары көрсүбүт диэн буолла. Киэһэ оскуолаҕа мустан комсомольска мунньахтаатыбыт, бадаҕа взнос төлөөһүнэ, полит үөрэххэ кыттыы, атын уопсай боппуруостары көрдүбүт, туох түмүк оҥорбутун бу диэн өйдөөбөппүн, түүннэри мотоциклынан майалаата. Ахсынньы ый ортотугар Аллара Бэстээхтэн Көмбөхурум курууттан тахсан иһэн Майа кондитерскай маҕаһыыныгар уочаракка турдахпытына Владимир Михайлович Яковлев киирэн кэллэ. Кэпсэтэ туран кэлэр сыл саҥатыгар биһиэхэ үлэ миэстэтэ тахсар, киириэҥ этэ диэн буолла. Мин соһуйан хаалан эппиэт биэрбэтим, ол эрээри испэр саныы сырыттым. Тохсунньу ыйга илдьит кэлбитэ киирдим. Билэр дьонум Лаврентий Романов, Марфа Пугачева, Владимир Яковлев үрдүбэр түһэн нэһиилэ сыгынньахтанным эрэ, бастакы секретарь Варлам Васильевич Лепчиков кабинетыгар көтүтэн түһэрдилэр. Варлам Васильевич баар эбит. Убайыҥ Лаврентий Романов оннугар тэрийэр отделга инструкторынан киирэҕин, сопхуос партийнай тэрилтэтин секретара Николай Апанасьевич Сивцеви кытары кэпсэттибит, сөбүлэҥин ыллыбыт диэн быһааран кэбистэ. Тохсунньу ый 21 күнүттэн Майаҕа киирэн үлэлээн бардым. Болуодьа Яковлевтыын биир хоско баарбыт. Хоспут иһэ оргуйан олорор. Киирии-тахсыы, омун-төлөн бөҕөтө, күн устата сылдьар ыччат, наставник, салайааччы киһи ааҕан сыппат. Үлэм укса ыччат комсомольскай коллективтэр көрдөрүүлэрин түмүү, хаһыакка сырдатыы, социалистическай куоталаһыыны тэрийии, наставничество үлэтэ, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын редакция үлэһиттэрин кытары командировкаҕа сылдьыы, бииргэ үлэлиир да дьонум саҥа оҕо диэн ыарырҕаппыт быһыылара биллибэт, киирэн-тахсан бары биир киһи курдук сылдьабыт, ханна да бардыннар ыҥыра сылдьаллар, хонорго, эбиэттиргэ боппуруос суох, барыта бэлэм курдук, миэхэ холостуой киһиэхэ бэрт бөҕөтө. Майаҕа Дьиибэр Акулина Егоровна Поповаҕа, Исаева Алданскай уулуссаҕа бэлэмҥэ олоробун. Бииргэ үлэлиир дьонум да тэҥинэн таҥнан, саҥаран-иҥэрэн, кэлэн-баран сүрдээх дьоннор. Комсомольскай үлэҕэ уоппуттаах Лоонтубаттан төрүттээх Барлаан Васильевчиков туттан-хаптан сылдьардыын дуоспуруннаах, ыраас, чэбэр, ачыкылаах, ыллыктаах тыллаах-өстөөх ыччат киһиэхэ хаама сылдьар холобур, чахчы лидер этэ. Иккис секретарь Раиса Семеновна Иванова Чүүйэ нуучча тылын учуутала үөрэхтээх, баһын көтөн, нууччалаан-сахалаан, имири-хомуру дьаһайан, миэхэ дэриэбинэттэн киирбит оҕо киһиэхэ таһыччы киһи. Оскуолаларга секретарь Антонина Васильевна Гаврильева Магаданнааҕы пединституту бүтэрбит Майа кыыһа, түргэн, тархан, дэгиттэр суруксут, дьону барытын билэр. Тэрийэр отдел аппарат сүрэҕэ-быара сэбиэдиссэйэ Владимир Михайлович Яковлев, Майа уола, сытыы-хотуу аламаҕай, ол быыһыгар өрө биэрэн түһэн ким да буоллун кэпсэтэн-ипсэтэн тылын ылыннаран тэйэр. Тэлээриус диэн таптаан ааттыыллар. Уопсай диэн сэбиэдиссэйэ Марфа Васильевна Пугачева, бу иннинэ Байкалова аатын сопхуос комсомольскай тэрилтэтин секретара Бырама кыыһа. Туохтан дэҥнэн турбат, хорсун, үлэһит киһи. Дьэ мин маҥнай үлэлии киирэрбэр итинник кэллэктиипкэ киирбитим, комсомольскай үлэ ымпыктара-чымпыктара үөрэппит бастакы наставниктарым, билиҥҥэ диэри үлэҕэ, олоххо, дьоҥҥо сыһыаҥҥа үөрэппит, такайбыт дириҥник убаастыыр киэн туттар дьоннорум. Мин көлүөнэ дьонум итинник оскуола саастарыттан ким туохха дьоҕурдааҕынан талыллан, үлэҕэ-хамнаска иитиллэн, дьон-сэргэ ортотугар сааһырдарбыт да үлэлии сылдьабыт. Ол быыһыгар ата армияҕа таарсыы, көрсүһүү, төрөөбүт күннэрэ араастаан бэлиэтээһин, костер, кыаммат кырдьаҕастарга сэрии тулаайахтара муус ылыыта, мас мастааһына, ыччаттар үлэлэрэ. Ол да буоллар бириэмэ син көстөн, оннооҕор биэчэрдии сылдьан үрэх сыыры ойон киирэн салааскалыыр буоларбыт. Биирдэ элбэх оҕолоох ыал салааскатын дьиэ таһыттан илдьэ баран алдьатан, улахан уоллара балыллан дьарыллыбыт сурахтааҕа. Хомсомуоллар холоон дьон этигит, киһини уган биэрбиккит диэн билигин Ганя санаан кэллэҕинэ хаадьылаһар. Бииргэ биир умнуллубат улахан тэрээһиммит диэн ини-бии спектаклы туруоруу буолбута. Режиссердарбыт, учууталларбыт Сидоров Николай Михайлович, үүт массыынатын суоппара Слепцов Иван Егорович иккиэн да уус-уран литератураҕа, поэзияҕа, драмаҕа дэриэбинэ таһымынан улахан дьоҕурдаах дьоммут этилэрэ. Иккиэн тэҥҥэ кэллэхтэринэ кинилэр мөккүһүүлэринэн арат бэлэмнэниибитин түмүктүүр күннэрбит бааллара. Ол иһин солбуһуннара ыҥыртыы буолбуппут. Бастаан кыттааччы аҕыйах курдугунан аҕыс кылаастаах оскуолатын дириэктэрэ этэ. Байкал аатын сопхуос комсомольскай тэрилтэтин сэкирэтээрдэринэн Паша Зыкова, Марпа Абрамова үлэлээбиттэрэ. Сопхуос паркомун секретара Сивцев Николай Афанасьевич этэ. Оччолорго сүрүн үлэбитинэн комсомол чилиэннэриттэн взнос, иккилии харчы, хомуура, чилиэҥҥэ ылыы, бэрээдэк, үөрэх, политическай үөрэх, культурнай-маассабай, спортивнай, производственнай үлэ уонна да атыттар буолара. Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сааһынан үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытыллыбыттара. Олортон саамай суолталаахтара Ленинскэй зачету тутуу, бэлэмнээһин соругун толоруу буолбута. Киэһэ аайы комсомолецтар бэлэмниирбит, бэсиэдэлэр, лиэксийэлэр тиһигин быспакка ыытыллыбыттара. Эрэпэтииссийэлэр, субботниктар чаастатык буолан, күннэтэ солото суохпут. Мин отделение убаһатын Бордубут диэн дэриэбинэттэн чугас баазаҕа аһатабын, сыһыарыллыбыт аттаахпын, дэриэбинэни кэрийэрбэр атах тардыстан сыыдамнык сылдьан абыраммытым. Кулууп диэбит 1938 сыллаахха тутуллубут аан бастаан ол тутууну Илин дэриэбинэттэн көһөрөн аҕалан саҥардыллан тутуллубута. 1970 сыллаахха этэ. Ититэр систиэмэ, котельнай уонна саҥа котел туруоруллубута. Дьокуускайтан ЗИЛ массыынанан кулууп директора Константин Степанович Бөлүкүннүн хаста да кырынан ыскамыайка, уот-күөс, быыс таҥаһа эҥин таһаарбыппыт. Кэтит экраҥҥа улахан киин аппарата турбута, киинэнэн онно көрөрбүт. Кэнэмэһэни Стручков Егор Прокопьевич, библиотекарь Стручкова Александра Гаврильевна, кулууп директора Бүлүүкүн Константин Степанович худуоһунньук идэлээҕэ, бэйэлэрин эбээһинэстэрин үтүө суобастаахтык толорор общественник, төрөөбүт дэриэбинэлэрин үөрэхтээх патриот исписэлиистэрэ. Ыччат саастарыттан үлэҕэ-хамнаска эриллэн саҥа тахсан эрэр эдэр эрчимнээх хамнар этэ. Отделение управляющайынан үрдүк үөрэхтээх учуонай-зоотехник Стручков Гаврил Лукич бэйэбит дойдубут киһитэ бэрт тахсыылаахтык үлэлиирэ. Ити иннинэ убайым инженер-механик Мачитов Дмитрий Николаевич үлэлээбитэ уонна үрдээн сопхуос главнай инженер-механиканан сопхуос киноаппаратыгар барбыта. Икки оскуола тигинэччи үлэлиирэ. 1969 сыл олунньутун диэки 320 миэстэлээх оскуола саҥа дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Алтан аҕыс кылаастаах Өлөчөй көмөлтө коррекционнай оскуолалара баар буолбуттара. Оскуола дириэктэрдэринэн Федоров Сидор Дорофеевич, Назаров Дмитрий Федорович ананан үлэлээбиттэрэ. Бу оскуолаларга үлэлиир Федоров Сидор Дорофеевич, Назаров Дмитрий Федорович, Сидоров Николай Михайлович, Захаров Илья Петрович, Мачитов Николай Прокопьевич, Захарова Татьяна Петровна, Захарова, Захаров Степан Ермеевич, Колосов Василий Антонович, детсад сэбиэдиссэйэ Мачитова Варвара Семеновна уонна да атыттар нэһилиэнньэ ортото ыытылла бары үлэлэри иилээн-саҕалаан ыыталлара, кулууп, оскуола киэһэтин хойукка диэри ыччаттарынан толору буолара. Бөһүөлэк комсомолецтар ыччаттара билигин санаатахха олус активнай этилэр. Ыалларга телевизор саҥа киирэн эрэрэ. Экран хаачыстыбата соччото суоҕа. Онон ыччат дьон киэһэтин кулуупка, оскуола, спортсаала толору мустарбыт, субуоталарга көтүппэккэ үҥкүү, маассабай оонньуу арааһа. Тематическай биэчэрдэри эмиэ толкуйдаан ыыта сатыырбыт, бырааһынньыктарга концерт, доклад. Нэдиэлэ аайы политүөрэх, оннооҕор фермаҕа тиийэн хонтуруолунай ыам ыытыһарбыт, кыргыттарбытын бириэмэтигэр репетицияҕа, мероприятиеларга аҕалаары. Фермаҕа ынах ыаһына, үүт таһыыта, сыбах сыбаҕына уонна атын үлэлэргэ уолаттар тиһигин быспакка бараллара. Саас ынах маассабай көрдөрөөһүнүгэр тэрилтэлэринэн түүннэри харабыллааһын хайаан да ирдэнэрэ. Быыбардар иннинэ түүн утуйбаккын, комиссияны кытары түүнү быһа бэлэмнэһэҕин. Сайынын сибэкки үргээһинэ буфет үлэлиирэ, хойутаабыт дьону чуолкайдааһын, аҕалыы барыта биһиги үлэбит буолара. Мин Өсөр Иван Васильевичтан Өлөсөй Октябрь олохтооҕун. Так, комсомолга тэһиттэ сыллаахха манна Балтан орто оскуолатыгар сэттискүбүн сылдьан киирбитим. Оччолорго комсомольскай бюро Майа киирэритигэр комсомолга. Онтон онтон ыла дьэ комсомоллаан. Онтон 76 сыллаахха Дьайдаах орто оскуолатын бүтэрээччэҕин күһүн бу биһи нэһилиэкпититтэн үһү буолан Матитов Роман Николаевич, Баайсов Николай Егорович Богунньук буоламмыт үс оҕо армия бааппыт сэттэ Бастакы комсомольскай үлэбин оттон туохтан армияттан саҕалаабытым. Взвод комсора этим. Курсаннарга тугу политинформация оҥоротун сарсыарда аайы уонна толорго эбээһинэс курдук Ленин биэс үлэлэрин конспектитэр этим курсаннарга наар. Онон ортолортон комсомольскай үлэни саҕаламмыта диэххэ сөп. Онтон Армияттан кэлэн баран, армияттан кэлэн бараммын туохха сразу манна Соколо комсомольскай тэрилтэ диэн Сокол диэн баар этэ оччолорго. Онно комсомолка официально икки сыл үлэлээбитим. 78 уһуҥҥа буоллаҕына студенныы барбытым. Онно да студенныы да сылдьаммын иһиттэн иһигэр общественнай үлэ барытыгар кыттар этим. Так уонна туох диэххэ сөбүй оттон Саамай армияттан кэлээппит кытта манна биир баар суох убайым Гаврил Михайлович Гаврильев. Ол батыһыннара диэн общественнай үлэҕэ уһуйбута. Толоттон спортсмен, арыы испэт, табах таппат, общественник тоҕо. Ол иһин отто биир убайбар Гаврил Михайловичка билиҥҥи да махтанабын. Бэйэм оҕолорбун исинин үчүгэй убайданын, табаарыстанын киһи киһиттэн үөрэнэр уонна үчүгэй наставник курдук арыйаҕа киһини доҕор-атас оҥостон ону ол курдук атыһайдыргыт буолла диэн. Уолаттар баннаар этэр этим ол. Онон мин оттон билиҥҥи да махтанабын Гаврил Михайловичка батыһыннаран диэбитигэр бэйэтин быраатын курдук. Билиҥҥи да олорто үчүгэйдик билсэ олоробут, кэпсэтэ олоробут. Оннук. Так уоннаттан туохха Комсомолуттан үөрэппит элбэх. Отолугута үөскэ былаас саҕана барыта өктөбүрүнэктэ аҕалаан, пионертан комсомоллаан барыта ыйар сулуһум ол диэки бар, ол диэки барыахтаахын диэн политика партия партияҕа тиийэ холобура. Онон элбэххэ үөрэппитэ комсомол диэн билигин даҕаны махтанабын. Элбэххэ бэйэм Общественнай үлэҕэ постоянно сылдьыаххын наада. Комсомоллар оччолорго төлө бөҕө буолла дии. Туох баар субботниктар комсомолу ааспаттар. Ханна ыарахан да онно барытыгар бараллар. Онно барытыгар комсомол бастакы сылдьар буолар этэ. Оннук. Онтон студеннаан бүтэн 92 сыллаахха кэлэммин дьэ манна үлэлээбитим. Устудьуоннуу сылдьаммын туохха киирбитим, кандидат диэн баарыта оччолорго партияҕа. Биир сыл кандидаттыыр этибит, алтарыы этэ дуу диэн сөйдөөбөппүн. Онтон куоракка горкомҥа партия киирбитим. Онтон ыла кэлэн манна дьэ биригэдьиирдии-биригэдьиирдии дьэ Монастырев Дмитрий Васильевич диэн Ардах үчүгэй оскуола дириэктэрэ оскуола оҕолоро да билэргит буолуо, уола Владимир Дмитриевич кэлэн манна туохтааччы оскуолаҕа сылдьан барааччы постоянно. Ону ол Дмитрий Александровичка уһуйааччы партийнай тэрилтэ Бүлүү секретарынан эмиэ элбэх үлэлээбит. Онон оттон комсомол оччолорго оттон туох баар улахан устуруойкалар барытын комсомол оҥорбута. Казахстан сирин аатыттан аҕалаан комсомол устунан муора куораты төрүттээбиттэрэ. Байкал Амурская магистраль барыта комсомоллар оҥорбуттара. Амурская Якутская магистраль эмиэ комсомоллар оҥорбуттара барыта. Ону комсомол улахан күүс этэ. Тулугуту партиялаата барыта мин эрэ эдэр этим. Сааба Панасий пара эдэр. Уонна барыта дедушкаларбыт, папаларбыт курдук дьоннор барыта этэ. Инньэ гынан сүүрээччи основну биһиги эдэр дьон этибит. Манна партийнай бюроҕа даҕаны үлэлии сылдьа. Оннук уоннаттан тугу киһи элбэҕи билигин оттон оннук суох. Ол иһин оҕолор мунан хааллылар диибин мин. Оҕолор олоччу муннулар. Интэриниэккэ олороллор, төлөпүөҥҥэ олороллор. Туох да ол диэки барын, бу диэки барын диэн оскуолаҕа кыратык үөрэтэллэрэ буолуо. Оскуоланы туохтаабаппын гынан баран, оҕолор бэйэҕит барытын туохтаан билигин дьиҥинэн оттон олох үчүгэй өттө. Урут оттоҕо партия коммунист саҕанаттан барыта биир сиргэ ыыта сатыыллар. Туох да цензура иҥин бөҕө баар буолар этэ. Биһи даҕаны иһэртэхпинэ. Оттон билигин буоллаҕына ким сүрэхтээх, ким үөрэхтээх, Тугу барытын тэриниэн сөп, барыта көҥүл. Төһө баҕарар кирэдьиит ылан, тугу барытын бэйэтэ сааһынан тэрилтэ тэриниэн сөп. Онон дьэ бу оскуоланы бүтэрэн эрэр оҕолор үчүгэйдик толкуйданын диэн этиэм этэ. Толкуйданан, туох үөрэххэ киирэргитин билиҥҥэттэн былааннаан уонна үчүгэйдик бэлэмнэнэн уонна туох диэн этиэм этэ. Баҕар учууталлар үөрэхтэр оһоҕо наһаа тугу туохтаабакка ону манаан да дьону ырыппакка эрэ иһиэҕитин үчүгэйдик бэлэмнэниэххэ наада диэн. Уруккаттан да этэбин, билигин да этэ олоробун. ЕГЭ баар. ЕГЭни үчүгэйдик туттардыыца ханна баар үөрэххэ киириэҕэ Онон ЕГЭни билиҥҥэттэн олох бэлэмнэниэххэ наада. Бу боппуруостар иҥин бааллар буолуохтара туохтара маннык боппуруоска кэлиэхтэр иҥин диэн. Ону ол билиҥҥэттэн ол били аан дойду тугун ырыппакка эрэ ол ЕГЭни күүскэ бэлэмниэххэ наада. Ити мин билэр убайдардаахпын ЕГУга зам ректор дирэҥин олор эмиэ бары наар инньэ дииллэр. Эһиги учууталларгытыгар этин бу туохтаан олох туохтан ЕГЭни олох күүскэ дьарыктаныахтарын наада. Чэ оҕолор 100% да оскуолаттан оскуола үрдүк үөрэххэ киирэр кыахтаахтар. Оннук уонна да тугу этиэхпиний? Билигин итинник тэрилтэлэр, общественнай тэрилтэлэр баар буолаллара буоллар, ити былыргы комсомол курдук аатын да баҕар уларытыахха сөп туора диэн элбэх тэрилтэлэри тэрийиэххэ наада. Оскуола да иһинэн буоллун, нэһилиэк да иһинэн буоллун, тэрийэр киһи эмиэ туох эрэ өйдөбүл ыччаттарга, оҕолорго киириэ этэ дии саныыбын. Оннугу тэрийэн үчүгэйдик үлэлэтэр киһи систематически үлэлиэххэ наада уонна быһан көрөр. Биһи манна общественнай үлэ, үлэ бөҕөнү ыытар этибит. Оскуолаҕа даҕаны оҕолорум үөрэнэр эрдэхтэринэ бу былырыыҥҥаттан туохтаатым, тохтоотум, эллэрэ аһылтан тохтоотум. Былырыын буоллаҕына оттон кэргэним куһаҕан буолан хаалбыт иннигинэн общественнай үлэҕэ эмиэ сыстыбатаҕым, олох быйыл дьэ общественнай үлэҕэ бараҕын диэн Александр Дмитриевич кэргэним инньэ диэн дьэ олоххо куһаҕан үтүөҕэ сылдьыбыт уонна ити куһаҕан буолан хаалбыт, онтон ити тохтоон хааллым. Ону оттон туох баар кыахпынан бу кулууптар дьаҥырдыннар итиннэ общественнай туох эрэ мероприятие буолар иһин биир баар эрэ буоллахпына кэлэ сатыыбын, барытыгар кыттыһа сатыыбын, сүрэхпинэн ыалдьабын нэһилиэкпэр, дэриэбинэбэр. Ону туох диэхпиний уонна оҕолорго, ыччаттарга итинник ити мин эппиттэрбин эмиэ сүрдэ анализтанын, төрөппүттэргититтэн сүбэлэтин, учууталларгытыттан сүбэлэтин, ким туох туохтааҕынан уонна биир туохтаахпын ханнык баҕарар киһи, ханнык баҕарар оҕо кыра эрдэҕиттэн айылҕаттан туора талааннаах бэриллэр хайааннаах. Онтулаатын таба тутуоххутун наада. Ким эрэ күүһүнэн тракторист буолбат, ким эрэ күүһүнэн суоппар буолбат, ким эрэ күүһүнэн алайааччы буолбат. Онон туох эрэ баар айылҕаттан иһин биир. Мин оттон хомуньуһунан хомуньуспун гынан баран оттон бу кэнники сылдьан итэҕэйэр буоллум ити арааһыны туохта. Онон буоллаҕына хайаан даҕаны ол ол таба тутуохха наада. Ону таба туттаххытына дьэ үчүгэйдик ол туохха толукка суол аһыллан киирэн барыах диэн этиилээхпин оннук. Оннук уонна чэ туох баҕа санаа баарый диэххэ бары доруобай буолуоххайын, ыалдьымыаххайын, особенно кырдьаҕастарбытын харыстыаххайын. Кырдьаҕастар диэн оттон үлэ бөҕөнү үлэлээбит дьоннор. Мин манна биригэдьиирдээбиппэр оттон манна сэттэгий суон сүөһүнү плановайын көрөр эбит буоллахпытына манна бу Өрөчөйгө сүөһү өлбөт, Өрөчөйгө көрдөрүүлэрэ үчүгэй, привеска даҕаны эт тоҥоһуутугар буоллун, үүт ыһыҥҥа буоллун диэн аҕала-аҕала Байкалов холкуос эрдэнэ симэ тураллар этэ. Буолла. Инньэ гынан биһи үлэһиттэрбит ити дояркаларбыт, ньирэй көрөөччүлэрбит балтараа ставкаҕа үлэлээбит дьоннор. Ол аата балтараа бүк ноҕурууска айдыбыттар. Ол иһин ити үгүстэр эрдэ эрдэ ыалдьан баран хаалаахтаабыттара. Билигин холобура мин балтыбын үһүн буолла да оҕонньор диэтэхтэр сороҕор өһүргэнээри гынан. Биир да мото пьеса хат даҕаны бараахтаабыттар сорохтор. Ити барыта аппакыттан атахтарын тоҥ ону үчүгэйдик харыстана сылдьан оҕолор кырдьаҕастарбыт даҕаны харыстана сылдьыахха наада киһи атаҕын тоҥорумуон наада саамай главное дии саныыбын. Оннук. Онон дьөлөбөҕүн үлэлээбит дьоннор ол иһин ити Байкалаттан да мунньахтар буоллум, тугу юбилей буоллун бардахпына наар этэбин. Байкаловы миллионер оҥорбут өлөчөйдө баарбыт диэтэхпинэ эмиэ урукку салайааччыларым даҕаны мөккүспэттэр этэ. Онон сүрдээх үлэһит дьоммут билигин оттон биһи көлүөнэ сүөһү иитэн бүттэхпитинэ арааһа сүөһү иитэр аҕыйах манна арыйа эдэр дьоннор бааллар. Онон онно туох эрэ диэн тэрийэн мин ити наар этэбин оскуолаҕа даҕаны икки оскуолаҕа администрация бэйэтигэр даҕаны туохтара тэринин сылгыта ииттин дуу, туох эрэ сүөһүтэ ииттин дуу, оҕолору үөрэтэ таарыйа диэн наар этэбин. Ити баччааны пока туола илик быһыылаах, хас салайааччыга барытыгар эттим баһылыктарга. Аата бу туохтарын маннык кумааҕыларын атылыах этилэр, массыыналарын бензиннэрин атылыах этилэр, тыраахтардыы характеры атылыах этилэр буолла публичканы. Уонна күһүн ото бэйэлэригэр биирдэ убаһа төнүллэһиннэхтэр да туох оһунаахпытый. Нарын нэдиэлэ пока туола илик быһыылаах. Ону билигин да мунньахтарга син биир эппиппин этэ турар киһибин, этиэм даҕаны диибин. Оннук. Дьэ уонна туох диэхпиний комсомол комсомолга Үлэлээбиппин олох кэмсиммэппин. Өлбөххө үөрэммитим. Бастакы халайааччы буолар барыта комсомолтан саҕалаатым даҕаны. Туох баар общественныйгыны барытын туохтааммын комсомол уонна партия элбэххэ үөрэппиттэрэ. Онон билигин да махтанабын уонна оннук тэрилтэлэр баар буолалларыгар баҕарабын. Уонна дойдум дьоно доруобай буолуохайын бары бары маннык урукку курдук олоруохайын эйэлээхтик, иллээхтик диэн этэбин. Махтал. Күндү Алтан нэһилиэгин олохтоохторо бу кэлэн иһэр комсомол сүүс сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна бэйэм туспунан комсомолга киирбиппин этиэм этэ 1976 сыллаахха комсомолга киирбитим ол киирэн баран үс икки сылы быһа. Оскуолаҕа үөрэнэн бараммын 78 сыллаахха Карл Карлович Байкалов сопхуоска эдэр уолаттар эрчимнээн дояркалыы тахсыбытым. Ол тахсыбытым, онно үлэлээбитим уонна ол сопхуоска доярканан да үлэлээбитим, бостууктаабытым даҕаны, зоотехнигынан да үлэлээбитим. Бу комсомол диэн урукку биһиги Комсомоллар туох баар бары субуотунньуктарга, мероприятиеларга активнайдык кыттар этибит, үлэбит быыһыгар. Үлэбит быыһыгар активнайдык кыттар этибит, ону таһынан мин бу комсомол буоларын быһыытынан урукку комсомоллары уонна билиҥҥи эдэр ыччаттары ыҥырыам этэ эдэр ыччаттар билигин олохпут атын туһунан сайдан иһэбит онон урукку комсомоллары батыһаҥҥыт билигин үлэлээх-хамсаан мин буоллар 78 сыллаах оҕо сопхуоска үлэлии тахсан бараммын Онтон ыла күн бүгүнүгэр дылы бу комсомол 100 сылыгар били знак ылан турабын баһыйа Майаҕа киирэммин уонна үгүс тугу этиэхпинэ ол үлэһитэ соҕуруу Москваҕа бара сылдьыбытым икки аҥаар тыһыынча кирбии үүтү ыаммын. Инньэ гынан бэйэм Эдэр сылдьан үлэлээбит кэмнэрбин үчүгэйдик ахтан ааһабын. Уонна өссө төгүл этиэм этэ билиҥҥи урукку комсомоллар туохтарын билиҥҥи эдэр ыччаттар батыһаргытыгар ыҥырыам этэ туох баар субуотунньуктарга, мероприятиеларга күннэтик кыттаргытыгар тус бэйэм ыҥырабын. Ленскэй комсомол 100 сыллаах юбилейынан ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун! Эн комсомол кэккэтигэр иитиллэн буһан-хатан, үүнэн-сайдан тахсыбытын, олоххо сырдыгы-кэрэни тэниппит, сүүһүнэн ыччаты бииргэ Түммүт эдэркээн сааспыт аргыһа комсомол, өрүүтүн даҕаны эн биһиги олохпутугар бииргэҕин. Эн олоххор айар-тутар суолдьутуҥ, кыайыттан кыайыыга ыҥырар сулуһуҥ буолуохтун. Билигин Федор Лобанов мелодиятыгар «Доҕордоһуу» ырыатын эһиэхэ ыллыырбын истэргитигэр. Ахсабарбаппыттатын омук диэн атастарга үөрэбит, Арахсыбаппыт хара үрүҥ диэн илибитин биэрэбит, Эдэр ыччат бары кэлин Холбоһун биһигинин күлүҥ аньан доҕордоһун ким доҕордоҕол дьоллоох Өрүмэл төбөттөрөн сүрэхпит күүс ох да бар биһиэхэ бииргэ түмсэнтэн күлэр сүрэхпит Уон оччонон үүнэҕэ, эдэр ыччат бары кэлин, холбоһун биһигинин, күлүҥ анньан доҕордоһун, ким доҕордоҕол дьоллоох. Эдэр ыччаттар норуот улукан эрэлин толоруоҕуҥ, Күлүк түспэтэх күннүү чаҕылхай олоҕун оҥоруоҕун, Эдэр ыччат бары кэлин холбоһун биһигинниин, Күлүм оҥон доҕордоһун Ким доҕордоох дьоллоох, киилим анньан доҕордоһун, ким. доҕордоох ол дьоллоох. Саха Өрөспүүбүлүкэтин ускуустубатын үтүөлээх деятелин, саха живописеһын, саха хомсомуолун бириэмийэтин лауреатын, Мэҥэ аат хаһаайынын биир дойдулаахпытын Николай Афанасьевич Павловы 80 сааһын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүн ис сүрэхтэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибит. Николай Афанасьевич Павлов Алтан нэһилиэгэр 1941 сыллаахха от ыйын алта күнүгэр төрөөбүтэ. 1964 сыллаахха Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училищены 1976 сыллаахха Москубатааҕы Репин аатынан живопись, скульптура уонна архитектура институтун живопиһын салаатын бүтэрбитэ. Баҕарабыт уһун олоҕу, дьиэ кэргэнигэр дьолу-саргыны! Павел Николай Афанасьевич билэн боҥоллар, билэн манна сайын аайы туохтан художественнай училище оҕолорун практикаҕа ылар этэ. Онно кэлэ бараһын бир оҕолору хонтуруоллаах сылдьабын бэйэтэ суоҕар, оннук көрдөһөр да этэ. Ханна эрэ ол куоракка куоракка баран хааллаҕына кэлэ бара манна бу туохха урукку интернакка түүлүн коррекционнай школака түллүбүтэ диэки дин детсад түрэһигэр онно олохтообутум. Толору биригэдьиир игин этим быһыла. Барыта эдэр баҕа оҕолор кэлэннэр дьэ манна уруһуй баар уһуйдууллар этэ. Это айылҕаны диэн, ол-бу сэргэ тутуулары диэн, балаҕаннары диэн. Онно Николай Афанасьевич бэйэтэ эмиэ туох элбэх уруһуйун бэлэхтээбит буолуох этэ. Олорутта били ханна бааллара буолла? Николай Афанасьевич элбэх уруһуй бэлэхтээбитэ. Оттолорго этэ дуу, онто кэнники эбитэ дуу. Хас да уруһуйун бэлэхтээбитэ. Кырдьаҕастар уруһуйдара, эти ветераннар, Уруһуйдара бу туохха культура үлэһиттэрин культураҕа кыттыбыт ити эстафетаны ветераннары эҥин барытын мэтириэттэрин дэлби уруһуйдаталаабыта. Элбэх кырдьаҕас уруһуйдаабыта. Онон тугатын бэлэхтээбитэ. Улахан портретынан уруһуйдаабыта. Оннук Онон дьэ биир аҕа табаарыспытын, убайбытын Николай Афанасьевиһы 80 сааскынан ититигисинни биһи олохтоохтор ааттарыттан эҕэрдэлиибит ыччаттарын ааттарыттан уонна то дэссе даҕаны ыалдьыбакка дэссе да здоровой буол уонна туохтан алкыыбын 90 сааска торуоскаланыма 100 сааска сүүрэ сырыт диэммин алкыыбын. Комсомол, комсомол, эн ыстаал кэккэҕэр үүнэбин, Буолуу көҥүл дьол, буомнарын түөспүнэн тэлэбин, Аалай уоттаах сулуһум, айар тутар сылдьытым, Эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Үөр курус чаастарбар олоҕум доҕоро буолаҥҥын мин ыраас дууһабар уоспат күүстэлэни уматтыҥ Аллай уоттаах сулуһум айар тутар содутум эн комсомол эн комсомол эн комсомол мин дьолум Комсомол эн эрэ кылбайар кырдьыккын хоһуйсан сүрэхтэн дьиҥкэрэ мин ырыам иэйиитэ кутуллар Аллай уоттаах сулуһум айар тутар сылдьытым эн комсомол эн комсомол эн комсомол мин дьолум. Дьэ, инник.